2018-de Türkiyede 440 qadın erkekler tarafından öldürildi. İstanbul divarlarınıñ birinde ölgen qadınlarnıñ sayısına köre ressam Vahit Tuna 440 ayaqqap çifti astı. Böyle etip, o, qadınlarğa qarşı yapılğan zorbalıq areketlerini takbih etip, ükümet azalarını bu kibi cinayetler içün cezalar sertleştirilmesine çağırdı. Bizim mühbirlerimiz leyhanıñ müellifinen körüşip, kelecek levhanı azırladı. Keliñiz, seyir eteyik. 2018 Mında 440 qadın ayaqqabı qoyuldı. Türkiyede keçken sene tamam şu qadar qadın erkekler tarafından öldürildi. Ölgenlerniñ ayaqqabını tışarı çıqarmaq eski türk adeti. İstanbullı ressam Vahit Tuna qadın öldürilmesine daa çoq diqqat celp ettirmek içün tamam şu adetten faydalandı. Qadınlarnıñ öldürilmesi tek bizim degil de, bütün dünyanıñ acısı. Kün-künden öldürilgen qadınlarnıñ sayısı arta ve çoqusı allarda olarnıñ qatili kim olğanı belli degil. Bu qorqunçlı bir şey. Sergi şeerniñ eñ büyük soqaqlarından birinde teşkil etildi. Er kün onıñ yanından biñlerce insan keçe. İnsanların büyük Bir çoq kişi maña qol tuttı, olarnıñ çoqusı qadın. Mesaj yazdılar, içtimaiy ağlarda naylâştılar. Bu leyhanıñ ne qadar müim olğanını qayd etip, müellifi erkek olğanına diqqat ayırdılar. Çünki bu mevzunı tek qadınlarnen degil, er kes kötermek kerek. Türkiyede aqayı ya da aqrabası tarafından öldürilgen qadınlarnıñ sayısı yıl-yıldan arta. Uquqçılarnıñ malümatına köre, 2011 senesi 121 qadın erkekler tarafından çekken zorbalıqlar neticesinde ayatını ğayıp etti. 2018 senesi de olarnıñ sayısı 440-qa arttı. Faaller bunı cemiyette olğan adetlernen ve bu meselege akimiyet tarafından yeterince diqqat ayırılmağanınen bağlı dep tüşüne. Erkin Erkekler ve devlet qadınlarğa ayrı bir yerlerni ayırdı. Bu olar içün artıq bir sistema kibi. Qadınlarnıñ qorunması ve bu kibi cinayetlerniñ eksilmesi içün faal Gülsum Kanat zorbalıq körgenler içün yardım vaqfı yarattı. Sığınaklar önlemini Türkiyede sığınaq añlamı tarqalmasını isteymiz. 1990 senesi ülkemizde qadınlar içün eki sığınaq bar edi. Bugünki künde ise olarnıñ sayısı 143. Az olsa da, biz bunı tüzeltmege tırışamız. Er kün vaqıfqa yardım körmek içün 10 qadın kerek. Gülsumnıñ qayd etkenine köre, çoqusı allarda qadınlar zorbalıqlarğa qarşılığını kösterip başlağanda ayat telükesi peyda ola. İstemiyorum diyor. Qadınlar öyle yaşamağa başqa istemeyim degende ve ayırılmağa istegeni bildirgende olarnıñ öldürilmesi başlana. Erkekler bunı qabul etip olamay, devlet olarğa yapqanları cinayet olğanını añlatmaq kerek. Uquqimayeciler emin, devlet siyasetinde deñişmeler yeterli degil. Cemiyet bu meseleni aqlap, onen küreşmek kerek. Vahit Tuna da öz issesini sanat vastasınen qoştı. Ressam, qadınlar üzerinde zorbalıqlar meselesi oña qızı doğulğan soñ da yaqın olmasını qayd ete. Cafer Umerov, Ediye Kataman, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Stambul, UATV.